Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пин-пин салтак хыпарсӑр ҫухалнӑ. Калӑпӑр, Смоленск тӑрӑхӗнчи хирсенче паян та салтаксене пытарнӑ вырӑнсене ҫар хатӗрӗсем тупаҫҫӗ. Юлашки шыравсенче 1/2 пин ытла пуҫ хунӑ паттӑр ӳтне чавса кӑларнӑ. Чылайӑшӗ Чӑваш Енрен пулнине палӑртнӑ. Ентешӗмӗрсене сума суса Смоленск облаҫӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Смоленск хӳтӗлевне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 1500 ытла чӑваш хутшӑннӑ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче тӑшмана Мускава ҫул уҫма паман вӗсем. 70 ҫул ытла иртсен те ҫапӑҫу хирӗсенче шырав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Юлашки 2 ҫулта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ шырав ушкӑнӗсем 384 чӑваш салтакӗн шӑмшакне тупнӑ. Вӗсене Сычевка хулинчи асӑну уйӗнче тивӗҫлӗн пытарчӗҫ. Кашни салтакӑн ятне пӗлтерекен асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ аслашшӗсене асӑнма тӑванӗсем те ҫитрӗҫ. Питӗ хавас кунта эпир ҫитнӗшӗн. Пирӗн асатте 43-мӗш ҫулта кунта вилнӗ. Нумай салтаксем вилнӗ, вӗсене эпир пурте пуҫ таятпӑр. Ку сӑваплӑ ӗҫе тума темиҫе ҫул тухса кайнӑ. Пуринчен малтан Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫунакан чӗресем шырав ушкӑнӗн хастарӗсем тӑрӑшнӑ. Смоленск тӑрӑхӗнче ҫапӑҫнӑ кашни ентеш пирки ҫамрӑксем хыпар пухаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем вара малалла пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Оксана Изванова.